Pua, mar kha rignai kanjak kha. Ta 20 taka mang. Nini som phunugra di. Hey guys, welcome to our channel. Jotono no lamsogo chini kwtal video o. Hwnkhe tini ni video chwng oro inchiming chang lai kha. Chwng tabo Teliamura o phaijak. Hwnkhe nao je tabo nugwi tongmani, omo 20 taka mal mang. Hwnkhe chwng oroni flower pot rok pai lai kha, bati rok chikin chikin. Joto se 20 taka dam hwnkhe ba. Hwnkhe tarpore chwng phai lai pi khua Totoi songni nogo rangkhol bosogo twi koi digi. Nao nugwi manai lama aswk khe sitrama. Omola thang malaiya, bo mai khe thang to amo. Yang bo watwi phaijak bai ako bai, hwnkhe ba sitra soka harpek mang, ang la thangna rwnglaiya scooty bai kwchai si, scooty ni chaka ulta pulta wng painai hinwi chwng dagar lai tubui phaikha. Ar pore chwng borok nogo sogwi ya khu, gandar no wngkha, hai phano lama bwskango nai naimani aswk harpek mang hwnkha chwng chongkha o pulo no tonsinai scooty no hinwi. Tai kisa si ble himwi thangkha hwnkhe sogwi nai Totoi songni aro hinwi. Hwnkhe naigra di, jaga rok le kaham do, abo si a lama twmani bagwi swnam lai ang buji malai ang tongkha. Twmani bagwi hwnkhe chini borok rok to bising bisingo tongya de ba, bolong bisingo. Hwnkhe am hai jaga rok to lama phano at least swnamna nangmani ta, hwnkhe ani mote khe ang jaga ta. Lama swnamkha si kaham khe thangwi manai, kaham khe phai manai, hai phano borok lama rok swnam laiya. Hwnkhe nao nugwi no mankha na bwswk obosta himnani se bwswk kosto wngwi tong. Tabo oro bike rok bai phai le hwnkhe slip nawi se kwlai se pala pai lainai chwng. Hwnkhe amoni bagwi himwi thang laikha. Kintu jaga le soi sana thang hwnkhe ta kaham do naithokma views rok kheto rok mang ble. Hwnkhe bolong bo tong, hapung rok bo tong. Hwnkhe ang khe jaga rok le naithokjak kha, kintu bar o lama ni bagwi simi problem wngkha ta. Hwnkhe chwng tabo Totoi songni aro thangwi tongo. Uko naigra di borok ni puskini rok. Hwnkhe twmani bagwi borok ni puskini o ba aswk jabra rok bo phaikha. Amo, I guess borok twma hwnai kheto o ban khlaimani bagwi phano wngkha na. Hwnkhe nao choyawi nailai tongdi chini tini ni videos. Nao no je chwng tini twma twma khlai laikha, amo bebak phunuknai chini videos hwnkha. Je kwtal chini channel o nai tongnai rok, please do like and subscribe to our channel for more videos. Hambai jotono no, hwnkhe tai let me continue with our videos. Hwnkhe uko Totoi songni nogo sok paikha. Hwnkhe naigra di je lai rup dohon amo o twma hwnai awan rok swnam pujo use khlaiya de ba amo bo kwbangma borok ni aro. Hwnkhe naidi borok hai khe tonglai village pura bising village ni nok ba na tai twma wngnai ba. Hwnkhe borok ni swi naigra di chikinma naithokmani naithokmani swbo swngya haino gandar phai thwngna do muchungjakha ang bai ba. Tarpore chwng thanglaikha chini puskini nainani bom hai obosta wngwi tong, hwnkhe twma twma ano phiyoknai amo rok ta kok salai tong Totoi bai ama. Hwnkhe ang bo borok ni loge loge thangwi tong. Hwnkhe naigra di borok ni puskini, puskini hai se wnglaiya. Twma hwnai kheto hai se wng tong sio. Twmani bagwi ba aswk ba jabra rok ba phaikha. Hwnkhe time to time sap khlai laiya na ta, amoni bagwi ang phaikha jabra tai bo tor lai. Nukha, nukha, kuku. Chwng chibuk nukmani ako ban rok se chibuk rok wng tong sio. Jabra mang se wngkha ba chibuk rok bo tong sinai no ble. Ang kha kirimani aro rom pujo se bahai khe romnai amo chibuk rok bai warjagwi tongkha hwnkha ses. Hwnkha je chwng puskini rent namani hwnkha o puskini naigra di oro bo aswk jabra kwbangma bomo hai khe amo a phiyoknai kha bomo hai khe a romlainai kha amo ang. Ekbare chap maya wng tongkha, hai phano borok je wnglaimani borok se kok salaima ba wnglai tongthung hinwi. Kintu bar ang kha ang niji se wanajagwi tongkha ta, jabra mang se bahai khe amo twma hwnai a rok bo thangnai kha, bahai khe a romnai kha hinwi ta. Hwnkhe omo khe ani cousin bai mama, mama ani cousin no tonwi rina thango tuition o. Tarpore ang bai Totoi thanglai pikua chwng kusumai ni chara nanani. Hwnkhe borok ni kusumai buphang tongo ta, hwnkhe aro no kusumai kwlaiwi chara wngwi tongkha, hwnkhe amono chwng nogo tlangnani. Omo to kusmai buphang. Oh. Oko kusmai ni chara, omo actually kusmai buphang ni kwlai bo nijino achai tongkha ta. Hwnkhe amono no chara chwng twlangwi chini nogo kailai phaimani, twmani bagwi hwnkhe chini nogo khe kwrwi se. Hwnkhe naigra di, totoi kaham khe lai bai twma hinwi khaui ri rikha kusmai no, ang khe naithokjakmani cute wngwi tong ta. Oro hwnkhe totoi mwkhwtwng rok kaimani jaga ta, tabuk ba kunu kwrwi, ulo twma hinwi chakumra ni season khe chakumra rok bo kaisinai. Omo hwnkhe pressure ni bithi hino, pressure ni bagwi hamo ta, o bwlai no rwui chakha hwnkhe. Hwnkhe tarpore ang biching kisa sina su videos kisa kisa kha, hwnkhe tabuk khe chini nogo khe tao kwrwi kha se, hwnkhe amoni bagwi chwng totoi songni aroni tao twlang kha ta. Tao ma tei bwsa rok bo tongo. Tabuk khe chwng nogo se thanglainani rwana khlailai khe ama bai, twmani bagwi hwnkhe saridik hwnkhe chini aro bo nogo khe kam tongo se kwbangma twma twma khlaimajak tongo. Hwnkhe amoni bagwi hwnkhe naigra di borokni swi chwng bai baksa haino pani tongo. Hwnkhe ba totoi mana phaikha ta borokni swi hai khe cholo pani thangnai hinwi. Tarpore chwng thanglaikha ta nogo, oma je sana hamlaiya borokni lama aswk khe sitra, aswk khe sitra. Amo arok bo ang videos nalaiya, aswk kirima singsa wngkha. Kwlaitwi kwlaitwi khe se ma chalok sio. Tarpore chwng nogo sokpai naigra di, chwng je 20 taka malni chwng flower pot paiya diba, hwnkhe aro khum kainani bagwi, hwnkhe ama khe ha dai tongo ta. Hwnkhe norokno phunuknai chwng bomo hai plant no kai aro. Hwnkhe naigra di, omo hai plant ba nao no nukha, nao le chongnai twma jong rok do cha, amo kwpla kwpla plant to, twmani bagwi hwnkhe ani dol rok bo swngo do ano, twma wngkha a plant le kwpla kwpla wngmani hinwi ta. Kintu bar o plant omo hai se original plant bo ta. Hwnkhe kai paiwi chwng thanglaikha ama bai thaipung waisa khagwi nani. Naigra di thaipung buphangni kwlai. Bwswk pegwi se tongkha ta. Omo kwlai kha. This time le thaipung le ang bo cha sukha, twma jani cha rwrwk, teibo thao rwrwk, ya phai khe se masa sudo, age cherai phujura o khe thaipung rok ang just tangya nai se maya aswk khe thaojakya ta. Hwnkhe tabole chai naikha khe aswk khe thaojakha ang thaipung no, ang khe aswk kwrak bo thaojakya thaipung no, aswk norom bo mane aswk kepek bo thaojakya, ojon kha ta medium o. Hwnkhe tabuk khe ang ko a jaga o khum kai tongo. A leaves naono je phunukya diba, omo se swkang amono kai tongo ta. Hwnkhe kwnwi kwnwi flower pot no same plant no kainai hinwi chongkha. Hwnkhe omo hwnkhe age kaijak do. Oro omo twma hinwi Swiggy ni o je chwng mai rok mui rok paikha hwnkhe maya de bai a bati o kaikha ta. Abo si je bwlai a plant tori phaikha ta hwnkhe ang ba chicken ma hwnkhe ba swba thwi rok thangnai hinwi aroni se rikha kwtal o. Ang khe naithokjakmani. O plant ta actually Sikkim ni tubui phaimani si, bai tubui phai ta ano tonwi rina thang phuru Sikkim o, hwnkhe aroni plant si omo. Hwnkhe oro kai phaimani thangwi kaham khe wngwi tongkha, hwnkhe ba chwng taibo kai laikha. Naigra di kamaranga nao to thaojak bai, ang bai ama borok ni aro phaimani ta, hwnkhe naigra di o cherai ano kamaranga khagwi chari tongo ta, hwnkhe ang videos nama si bobo lachijakma hai wngkha ta. Je bwkha kaham o cherai, twma hinai, bini jakni no ano som bo phulwi chari o, bo no ano khagwi rw rikha, naigra di. Ang khe kamaranga rok aswk thaujakya, hai phano bo bai baksa chamani tei thaujakha. Hwnkhe aswk nang swtwng tini ni chini video, please do like and subscribe to our channel.